Iyabe tala pu ngeni king kekatamung panalangin kareng kapasalamatan at kayadwanan ding makatuki at ding karelang familia. Pablo and Reynalda Giao, Constantine, Bless and Christopher Apinmuar, Yvette Sales, Richard, Paulo, Ray and Ricardo Giao, Honorable Dennis Pineda, Honorable Lilia Pineda, Dukut Flores, Lilian, Josefina, Cecilia, Cornelius Dukut, Hermisa Maninang, Victorio Dukut, Rodenel, Carlota and Zephanie Blair Manlutak, Avelina Salonga, Jane Lagman, Harold and Christopher Dungo, Joy Gonzalez, Melvin Lagman, Erwin Erwina, Jade and Janela, Jerome Malik, Jasmine Serrano, Jamie, Juanito and Melissa Mitoni, Randy, CJ Febrero, Marisa and Marvin, Michael and Miguel, Maricar and Kim, Yuan and Marshall, Joel and Ann Hinco, Jose and Juliet Rivera, Josie, Jack and Jimmy Hinco, Adolfo Garcia, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Erlinda Castro, Frederick and Jane Castro, Jose and Yolanda Yusi, Kevin, Maria Angela, and Lord Ken Diala, Ronnie Gatus, Ning Paharit, Mario and Maricel Gatus, Crispin and Crisalin Gatus, Jeronimo Jr. and Dina Gatus, Alan and Lisa Kayanan, Joseph and Lizelle Sapanta, Edgar Gatus, Roger and Corazon Yuko, Arturo Sr. and Christy Torres, BNP Choir Family, Lionel Gozum, Manuel, Epifania, Doc Mike, Liza, Marvin, Sherry, Mandrick, Mick, Erica Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Kennard and Anna King, Juanita, Jaime, John John, Jolly, Javier, Melchor, Clarita and Mau David, Melay and Bong Danan, Melody and Mike Mendoza, Santiago, Joe and Nereo Tantenco, Marilu and Rex Resplendor, Sikat Almario family, Avelina Santiago, Jane Lagman, Harold and Christopher Dungo, Joy Gonzalez, Melvin Lagman, Boy and Eming Daag, Christina Lumanog, Annie Vichelle Serrano, Edwin, Susan and Michael Serrano, Josefina Serrano, Sunny and Grace Gasa, John Michael and Marisa Gasa, John Luciano and Queenie Gasa. Fiesta Committee 2022. Reynaldo and Araceli Razon, Edgardo and Reza Ana Ramirez, Marion Razon, Aiza Salonga, Iris Cristel de los Reyes, Arcia Kyle and Ivan James Ababa, Elsie Salonga, Pedro Jr. and Juliana Salonga, Ariel and Daisy de los Reyes, Aaron and Hazel de los Reyes, Maria Teresa Pineda, Mr. and Mrs. Jesus and Lourdes Ocampo, Yuan Francis Joseco, Lisa Nulud and family, Christopher, Zenaida, Kizen, Nicole, Remedios Taruk, Darling Roque. Para karing birthday nang Rowena Cahayon, Crystal Joy Lansangan, Esteban Estrella, Nova Ocampo, Consolacion David, Leonardo Piñon, Gilbert Sibug, safe travel nang Bianca Luis Valencia, Dane Lagman, Julian Ponyo. Para king makapasubaling kayadwanan di Paul Albert and Patricia Ann Parico, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Connor Robinson, Annalise and Ellery Saltnes, Lito and Marita Paule, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Arlan Claire Sikat, Niña Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Rona Odarbe, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilio and Ethan DG Acomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Erin Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek, Chris and Lisa Pineda, Nel Arlin and Ferdy Nuki, Lita Manarang, Jolan Pineda, Nisha Ocampo, Antoinette Tuazon, Aurora Cinco, Alan Pineda, Sally Santos, Nova, Niel, and Nicole Ocampo, Angelita Angeles, John Alfred, April, Aliana Kayanan, Patrick Miguel, John Mark, TJ Castro, Randolph Latorre, Alfredo and Alicia Kayanan, Jasmine and Bong Mineves, Mary and Jeffrey Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Francis and Karil Lasco, Ralph, Raymar and Mariel Laika Manlutak, Barbara Ligardo, Erickson, Eliezer and Edmond Ramos, Rosario and Edgardo Gilas, Chit and Robin Rangeles, Nedi Macalino, Sherry and Simon Nathan, Ansley and Leah Gonzalez, Kate Gilas, Fatima Dali and BJ Manlutak, Chi and Jay Carreon, Ruth and Leo, Chris, Patrick, Janina and Miguel Rivera, Kyle and Josh Inco, Eileen Gonzalez, Florentino and Melba Suva, Leo and Chris Charing, Rowena Pasion, Willie and Irene Castro, Kristan and Jeneline Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, Minerva, Conrado, Concepcion, Charmaine, Cariza Marie, Rain, Jasper, Ronilo and Jennifer Bista, Cecilia Cruz, Arcel and Shangri-La Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Maylin Vitog, Jansen Fall, John and Patrick Pasion, Joshua Ignacio, James Benedict Layog, Martin and Jem Palo, Betty Ong, Maria Fatima Dorado, Maxen Chua, Pilar Ocampo, Mark Henner, and Jerry May Faharit, Michelle Ann Faharit, Arturo Torres Jr., Aldrian, Aaron and Eliza Rose Kayanan, Mark Leo and Chrislyn Gatus, JP Isaac, Abner Eugene Gozum, Lizelle, Precious and Ella Kauleng, Patrick J. Serrano, Ching and Divine Clemente, Albina Sikat, AC and Diona Soriano, Alicia Serrano, Ira Mata, Lucy Calma, Emilu Edison, Pauline Luisa, Alicia May, Yunan Claire Joselo, Irish Ocampo. Para king malagwang kapaldanan di Irene Kiambao, Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malik, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Estrelita Soriano, Jordana Mezzetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Glenn Nuki, Joseph Gozum, Henedina Betwin, Beata Cañonero, Benedita Amante, Kate Villa, Robert David, Ines Gozum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gozum, Zita David, Martha Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Lucio Infante. Para king malagwang kapaldanan da di Lito Dizon, Maximo David, Enedina Pineda, Cora Garcia, Corazon Vitug, Francis Garcia, Dylan Waldo Manungid, Gerald Michael Kauleng, Crystal Jade Rodriguez, Lucia Flores, Rowella Pantig, Matthew Magcalas, Adoracion Nulud, James Gatus Jr., Maria Teresa Pineda, Marietta Hernandez, Karen Bautista, Antonia Guevara, Divina and Nasing Evangelista, Catalina David, Maria Lourdes Flores, Marsing Lagman, Ferry David Davis, Rosario Gilas, Josie Hinco, Edward Manlutak, Bonanita Sanchez, Maria Gracita Santiago, Jose Castro, Leonarda Kayanan, Josefina Calma, Luis Bisda, Rufina Bauge, Natividad Ocampo, Maria Amara David, Angelita Dabu, Jovita Garcia, Patrick Joven de Leon, Eleuterio Ocampo, Rafaela Celestia Flores, Marilu Maninang, Omar Sanchez, Jimmy Juco, Rosita Soilo, Rosemary Lapitan, Rustico Angeles. Para king kapayapan ding kaladua da di Romeo Tito, Attorney Boy Aquino, Lourdes Bernardo, Hayden Leonila, Heidi Loy Arsenia, Honoria Magdalena, Emmanuel Angelina, Gertrudes Celedonio, Cesar Rogelio, Oscar Angela Francesca, Precious Angel, Ruben Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosauro, Marcelo, Pacifico Senior and Junior, Gloria, Jerome, Maria, Julian, Simon. Eduardo, Delfin, Erlinda, Carlos, Beatriz, Maria, Danilo, Eufrancia, Consuelo, Cesar, Dominador, Victoriano Senior, Fortunata, Victoriano Junior, Wendy, Rafi, Rogelio, Lourdes, Lucila, Lorenzay, Marcelito, Carlos, Socorro, Erlinda, Bernadette, Louie, Melania, Francisco, Custodia, Irenea, Trinidad, Vicente. Ferdinand, Demetrio, Estela, Pedro, Francisca, Dominga, Esperanza, Lolita, Salvador, Tecla, Ramon, Francisco, Carlito, Angel, Estelita, Consolacion, Priscila, Ruben, Rufina, Reino, Valentina, Nicolas, Apolonia, Hermenia, Pablo, Hermenegilda, Victoria, Felipe, Marivic, Antonio, Aurelio, Ernesto Senior, Eulalio, Victoria, Angel Senior, Peregrina, Luceria, Antonio, Isidro, Corazon, Enrique, Antonio, Matias, Victoria, Ventura Senior, Ramil Senior, Paterno, Amelia, Jose, Ligaya, Magdalena, Albert, Estrelita, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Carlos, Feliciano Senior and Junior, Corazon, Luis, Modesta, Arlinda, Maria, Isidro, Erinico, Mariano, Ferminia, Pedro, Marcial, Godofredo, Rodolfo, Juan, Dominga, Tarciso, Jose, Poleng, Susana, Ricardo, Jose, Paul Christian, Philip, Vincent, Felipe, Elfeda, Paulina, Ruperto, Shirley, Jacqueline, Antonio III, Alberto, Aurelio, Angels Junior, Mariano, Escolastica, Jesus, Hermanenciana, Miguel, Maria, Juliana, Among Damaso, Jose, Apolonia, Natividad, Regina, Jeremias, Beatriz, Glenn, Josie, Luciano, Salvador, Zoilo, Maxima, Jeronimo, Estefania, Bren Noel, Razel, Petronila, Elocacio, Pedro Senior, Serafia, Marian, Crisanto, Elizabeth, Felipe, Primitiva, Tiburcio, Carmen, Patricia, Robert, Marcelo, Filomena, Milagros, Marcelo, Angel, Serafin, Antonio, Jacinto, Gerardo, Virginia, Jose, Juan, Teofila, Virginia, Armen, Marina, Salvador, Jose, Parico, Aniceta, Apolonia, Marcial, Aisha, Richdale, Juanito, Nathaniel, Rosita, Abel Junior, Abel Senior, Dolores Castro, Ricardo, Vicente, Esther, Domingo, Catalina, and Rodolfo, at ding anggang sablang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Solemnidad ning Kristong Ari. King balang tauli nang Domingo ning bawat banua ning liturhiya, karin ya mayayari ing ausan dang kalendaryu ning Santa Iglesia, at ngening banuang iti, mayari ya ngening ika-20 ning Nobyembre. Pagmasusyan taya ing solemnidad nang Kristo, ing Ari ning meto sikluban. Kristong Ari, yang titulu nang Jesus king kayarian ning Dios, a nung nukarin i Kristo makalukluk ya king banda nang wanan ning Dios a mayupaya. Ing solemnidad nang Kristong Ari, ing angganan at kapupuntalan da ring anggang kapagmasusyan king buung kalendaryu ning Santa Iglesia. I Pope Pius ka-11, tetag ne iting kapagmasusyan inyang banuang 1925, pauli da reng darakal a kakawani king kasalpantayanan at deng alang kapaniwalan king Dios. Apagtantu na ing pamagtiwala kang Jesus at karing kayang utus, munye yang pamibuklud-buklud karing taung ating kasalpantayanan. Iti patibayan na ing ganakan tamu king deng manungkulan king gubyerno, pansamantala la mu, at i Kristo manatili yang Ari king kapilan pa man. Inyang ka-20 siglo, king Mexico, Russia, at aliwa pang parti ning Europa, mika gera at deng anggang tau manintun lang kaligtasan king danup at miyayaliwa pang pamangailangan da. Atin memakiabe karing aliwang sekta a meging dahilan ning pamitatag niting kapagmasusyan ning solemnidad nang Kristong Ari a tetag nang Pope Pius ka-11. Dininan nong pag-asa deng tau at pebalwan no ngan na ating kasigraduan a kaligtasan king kayarian nang Kristo. Uling ing kayarian nang Kristo, Ari ning meto sikluban, manatili ya king kapilan pa man. I Kristo yang pekatutu at ibat kaya ing anggang katutuan a dapat pamintuan at tanggapan ning meto ketawan. Ing pamag-ari nang Kristo, ibat ya pa king turu ning pisamban anyang mipangagli ya. I Kristo, buu ing pangaDios at pangatau na. Ya ing kekatamung didinong Ginu at tau a migsakripisyu at mete king krus king pauli da reng kasalanan tamu. Metung yang persona king banal a Trinidad a makaugne king ketawan at mag-ari karing anggang lelangan bilang mikatawang taung anak ning Dios. Ing pisamban, agkatan na katamung isiwala ing pamag-ari nang Kristo king buung pangatau tamu. Dapat yang manatili king isip tamu, pailalam king pamaniwala king katutuan at king doktrina na. Dapat yang manatili karing kaburian tamu. Dapat yang manatili karing pusu tamu. Iwasan ing tuksu ning yatu at luguran ing Ginu maygit karing sablang bage at tumayid mu kaya. Dapat yang manatili karing katawan tamu at king buung katawan tamu, na maging tamung instrumentu para king kaligtasan ning kekatamung kaladua o maging instrumentu na katamu ning hustisya para king Ginu. Ngening panaun tamu, dakal la reng manahimik mu at gagawan dang pribadu ing kapaniwalan da. Dapat tamung isiwala iti maging king publiku man, ngana ning turu ning pisamban. Iting solemnidad, panagkat ya kekatamu para pagmasusyan at mibie-bie tamu itamung talasalpantaya kang Kristong Ari king publiku. Anya sat, karing balang homilya, karing balang miting king pisamban, ing pamagprosesyon, at ing pamamuri king banal a sakramento, misasanmetung tamu para iyampang papunta kang Kristo a binie ning Dios para mag-ari kekatamu. Para kekatamung Kristiano, ustung ing kekatamung kasalpantayanan, ulit-ulitan yang daraptan king pamibie-bie tamu, maging neng kaugalian king bie tamu, king aldo-aldo, at king balang kapagmasusyan a gagawan tamu. Kaluguran taya i Kristo, at sana maging tamung mapagmaragul o pagmaragul tamu maski kaninu man king i Kristo yang Ari ning bie tamu. King balang pagmasusyan taya ing solemnidad ning Kristong Ari, kekatamung ikulisak king i Kristo yang kekatamung Ginu at Ari ning meto sikluban. Talakad tamu pu. Anting metung a pamilya, mitipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakisanmetung ning Banal a Espiritu mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kakaluguran, kaniti pung Domingo ngeni pagmasusyan taya ing katataulian a Domingo, ing karaniwan a panaun. Pupupusan taya kapamilatan ning pamagmasusi tamu king solemnidad nang Kristo Jesus, ing Ari ning meto sikluban. Pasalamatan taya ing Dios a delakit na katamu karing sablang kasakitan papunta king kanawan. Patawaran na katamu karing kekatamung kasalanan. King katahimikan da ring pusu tamu, ganakan tala retang dakal a beses a ring pusu tamu e no pigarian ning lugud. Nune migari ing dirya, ing kasakiman, ing kamua karing pusu tamu. Manyawad tamung sikanan ampon kapatawaran, ban makapagumpisa tamu king metung a bayung bie, a magari ya i Kristo. Ginung Jesus, ikang dinatang ban tipunan mu la ring bansa king kapayapan ning kayarian ning Dios, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo Jesus, ikang daratang king amanu at sakramento, ban pasiknangan mu kami king kabanalan, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginung Jesus, ikang datang king ligaya kambe ning kaligtasan para king banal a kapulungan mu, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, iyuli na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Pupurian da ka, parangalan da ka, sasamban da ka, aligayan da ka. Pasalamatan da ka, uling ing maragul mung ligaya. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, Ginu, Anak a Bugtung, Jesucristo. Ginung Dios, Kordero ning Dios, Anak ning Ibpa. Ikang milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Ikang milalako king kasalanan ning yatu. Tanggapan mu ing dalangin mi. Uling ikang bukud kabanal-banalan, ikang bukud Ginu, ikang bukud kakatas-katasan, Jesucristo, kagum ning Espiritung Banal, king ligaya ning Dios Ibpa. Amen. Amen. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, king yatu kapayapan, karing taung kayang kaluguran. Manalangin tamu. O lubus mayupaya ampon alang anggang Dios, pinili mung mibayu ngan ing sablang bage kang Kristong Anak mu, a Ari ning banua ampo ning yatu. Ding sablang lelangan mitimawa la sana ibat king pamanalipan ning kasalanan ampon kamatayan, ban kanita makapanampang lang kapanyamban king kamalan mu, at makapakiagum la king pamidalit king alang anggang kapurian mu. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Pamamasang ibat king kadua nang librung Samuel. Ding sablang tribu ning Israel, linapit la kanita kang David, karin Hebron. Lawan yu pu, ngarang migsalita. E ke aliwa kekayu, laman yu kami at daya. King mengalabas a panaun, kanitang i Saul, ya pa ing mimiral kekami. Ikayu pu ing menimuna king Israel, king sabla rang pamakilaban. At ing Ginu nganang sinabi kekayu, Ika ing taung maging pastul ning balen kung Israel, ika ing maging pamuntuk ning Israel. Makanyan la pin migsaria king hari karin Hebron ding makatua ning Israel, at ing Haring David, ginawa yang metung a kasunduan kambe ra karin Hebron king arapan ning Ginu. At ila tigtuganan deng laru king buntuk, antimong hari ning Israel. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. At ngeni atyu tana, makatalakad kilub ning paspul ning Jerusalem. Munta tamung musulu king bale na ning Ginu. Munta tamung matula king bale na ning Ginu. Iting Jerusalem, kanayun nang tangalan, kasanting na kayus na king pangalari na. Karin pupunta la ring dai, ring dai ning Israel. Munta tamung masaya king bale na ning Ginu. Munta tamung matula king bale na ning Ginu. Ban pasalamat king Ginu, antimo ing inutus na. Karin ding ari ning Israel, magluklukan la. Ban mukum karing karelang sasakupan. Munta tamung masaya king bale na ning Ginu. Munta tamung matula king bale na ning Ginu. Munta tamung masaya king bale na ning Ginu. Munta tamung matula king bale na ning Ginu. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo king kapulungan karing Colosas. Kaluguran kung kapatad, masaya tamung pasalamat king Ibpa, a mekapalyari king pangayagum yu karing banal, at kambe ra numabang kayu king kayarian ning sala, uling ya, linigtas na katamu king upaya ning karalumduman, at linipat na katamu king kayarian na ning Anak nang pakamalan. Ing Anak nang menatbus kekatamu, at mamatawad karing kasalanan tamu. I Kristo, ya ing larawan ning Dios a e mayayakit, at ya ing Anak a pangane, a atin kayupayan karing sablang melalang. Uling king uli na, melalang ing sablang atyu banua at keti king labuad, ing sablang mayayakit at ing sablang e mayayakit, ding trono, ding dominasyon, ding pamuntuk, ding upaya. Ing sablang bage, melalang king kapamilatan na at para kaya. Bayu melalang ing nanu pa man, ya atin na yu at kayagum na, ing sablang bage mirinan sarili nang kabilian. Ngening ing banal a kapulungan ya ing katawan na, ya naman ing buntuk na ning banal a kapulungan. Anti na ning ya ing kamumulan, ya ing pangane karing mipasublian mie, inya sat ya ing sukat makapaigit dili king sabla. Ing Dios mismu, birian na king ing kabilugan na kadiosan, makasaut king Anak na, at ing sablang bage keti king yatu o karin banua. Isut ning Dios king sarili na, king kapamilatan ning Anak na. Tinatag ning Dios ing pamikakasundu, king kapamilatan ning kamatayan ning Anak na king krus. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Ginu mantabe ya kekayu. A mamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Ding mapilan karing pamuntuk a Judio a makabusal karing tau, piglibak de ngarang sinabi, "Linigtas no ring aliwa, alben tamu ngeni nung agyu nang iligtas ing sarili na. Anti na ning ya kanu ing Kristo ning Dios a keyang pinili." Ding sundalus mekiabe-abe la naman king pamamalke ra keya. Lepitan de at inalukan deng alak a maslam at ngara, "Iligtas mu ngeni ing kekang sarili, nung ika pin ing ari da ring Judio." Atin metung a karatula binili ra king kabuntukan na, at anti keni ing makasulat karin, "Iti ya ing ari da ring Judio." Ing mapanako a sisisi, pati na itang metung karing kriminal a kayagnan nang makapaku, mekitambulug ya king pamagbalik kang Jesus. "E wari ika ing Kristo? Iligtas mu ing sarili mu, at pakiligtas mu kami naman." Dapot ita namang metung a kriminal sinalabat ya at inamanuan ne, ngana, Talagang ala na kang takut king Dios. Para-para tamung makapaku karing krus, dapot ikatamung adua, sukat kekatamu ing magdusa, uling pangaintuliran ing kekatamung depatan. Dapot ing taung iti, ala yang depatan nanumang marok. At nganang sinabi kang Jesus, "Jesus, ganakan mu ku sana potang miras na ing pamagari mu." "Sasabian kung tutu keka," nganang mekibat Jesus, "ngeni mu ring aldong iti, makiabe ka kanaku king paraiso." Ing mayap a balita ning Ginu. Palakpakan taya pu ing kekatamung Kristong Ari ning meto sikluban. Siguru pu deng aliwa kekayu atin lang panintunan a larawan kaniting aldo ngeni. Nya pu siguru migmalutu la ring kekatamung fiesta committee ngeni. Siguru atin kong panintunan a larawan, ampo pala ring choir tamu makamalutu la. Atin la pung panintunan larawan ding mapilan, itang sarya tamung larawan nang Kristong Ari, Christ the King, itang makalukluk king trono, ating tatalnan setro, tatalnan ning yatu. Pero buri ku na pung ipabalu king makanini pa mu pu karanun, a mapalyaring manibat pu ngening banua ngeni at karing daratang a banua, e taya akit istung solemnidad nang Kristong Aring larawan nang Kristong makalukluk. Uling aliwa ne pu ing kekatamung gamitan, uling aliwa ing kekatamung panimanman a gamitan manibat ngeni. Pero e yu pu isipan na e no pwede ring larawan nang Kristong makalukluk karing pibale-bale yu. Yapin pa murin pu ren ing Kristong Aring pagdulapan tamu potang dinatang ing kawakasan ning panaun, when He will reign in His glory. But as long as we live and as long as we love, there is one teaching that this church, and especially this archdiocese, wants us to learn. Ing Kristong Aring kekatamung kilalanan, ya ing Kristong Aring magari king krus. Koronang suksuk ing kayang susulud. Ala yang setro, dapot atin yang gamat a mipaku king krus. Ala yang tatalnan a yatu king gamat na. Dapot ikatamu atalan taya, ing Dios atalan tamu. Ing buri tamung kilalanan kaniting aldo ngeni, ali i Kristo a parte king krus, nune i Jesus a mag-ari king krus. Ari ya, pero mag-ari ya king krus. Ing krus yang trono na. E ya mu ari, ining kekatamung tandanan, e ya mu ari i Kristo, nune ya i Kristong Ari, and we can never understand Jesus apart from the cross. Uling ini pu ing katutuan a kekatamung kilalanan. Ini ing katutuan a kekatamung kilalanan, manibat ngening aldo ngeni at king solemnidad a ini. At buri ku pu bayu tamu sumulung king pamigunam a ini, malino pu kekatamu ngan ita. Amen? Okay. Ngeni pu, istung sinabi mung metung yang ari ing metung a tau. When you are a king, when you are a king, you are expected to be powerful. Amen? Patse metung kang ari, you are expected to be powerful. Mayupaya ka. And when you are a king, you are expected to command. Mutus ka at mumutus ka. Amen? Makanyan yang metung a ari. And when you are a king, mumutus ka, mayupaya ka, and when you are a king, you expect everyone to be obedient to you. Amen? Potang metung kang ari, asahan mung ding kekang tawan, susunud la keka at mamintu la keka. Pero king kapagmasusyan tamu pu ngening aldo ngeni, at king dimdam tamu king kekatamung ebanghelyu, balamu yata kabaligtaran ing kekatamung asaksian. King dimdam tamung ebanghelyu, balamu yata baligtad ing kekatamung dimdam. Nanu ya wari ing kekatamung dimdam? E ya aring mumutus, e ya aring pamintuan, e ya aring mayupaya. Nune ini ing kekatamung asaksian at saksian ngening aldo ngeni. Ing Dios, ing Ari, pwede meng iyutus. Ing Ari, makiramdam yang utus. I Kristo, Ari yang utusan. Pakisabi pu kareng kasiping yu, i Kristo ari yang utusan. O, ita mu pu, ala na pung aliwang sasabian. O, talita, tina ko na naman aliwang dadagdag. O, ining dimdam tamu king kekatamung ebanghelyo. I Kristo yang yuyutus da rening tau. There were two commandments, first commandments to Jesus. There were two commands to Him. Ngana, nung ika pin ing ari da ring Hudyo, nga da ring tau kaya, iligtas mu ing sarili mu. Pitu yatu yari, piglibak de. Dapot e mekibat i Jesus. Ing kadwa, ini namang palpikasala, ini namang kriminal a kasiping na makapaku king krus, ngana, e wari ika ing Kristo, ot e mu iligtas ing sarili mu, pati na ikami, ngana, at e pa mu rin mekibat i Kristo. There was no response. But the third command, the third order was of different kind. It is something different. Itang sisising kriminal king kasiping nang Jesus, minutus ya, ngana, Jesus, ganakan mu ku potang datang na ing pamagari mu. Jesus, ganakan mu ku potang datang na ing pamagari mu. Sinabi na ini king metung a taung kalupa nang makapaku, alang upaya, alang legwan. It was an order of love. And this order of love was followed by Jesus. Mekibat ya, "Amen, sasabian ku keka, ngeni mu ring aldo ngeni, akayabe ra ka king paraiso." Ikit na ing upaya ning lugud ning Dios. Pauli na ning metung a matang sasalpantaya, lipat na ning kasakitan a makabitin ya king krus ing kriminal a ini, ikit na i Jesus, ala ya ping upaya, ala ya ping legwan, pero ikit na kang Jesus ing metung a Dios at metung a Ari. A powerless king and an ugly God. Atin ku pung kutang kekayu. Ninu pu ring pengari keni? Magtas la pung gamat. Deng pung pengari. E ko pu marine. O, bala marine ko pung pengari kayu. Yan, karakal da pu ring pengari keti Betis. O, ini pu ing tutuki kung kutang. Kekayu pung migtas gamat a pengari, ninu pu kareng anak yu, ninu pu ring pengari, deng anak da mapamintu la, magtas la pung gamat. Aru, megisan la. Ala na lu. Atlu? Atlu la mu pu ring mapamintu. Ay, merakal la bigla. Mengapilitan la. Kinyanan do reng anak da, o. Anyway, potang ing anak, pota pung ing anak, e ya biasang mamintu, e ya biasang makiramdam, nanung aus tamu kareting anak kareti? Masyas a buntuk. Masyas a balingadngad, nga tamu. Masyas a buntuk. Manibatan yang anak tamu, makanining buri tamung pakikuanan at buri dang pakikuanan tamu ring makatua't pengari tamu. Itang e tamu maging masyas a buntuk, itang maging mapamintu tamu. Pero kaniti pung solemnidad nang Kristong Ari, atin tamung metung a katutuan a kilalanan, metung a kautusan a pakiramdaman. E ko pu mabigbigla kening kautusan a ini. Nung manibat pu anyang anak tamu, sasabian da kekatamu, e ka masyas a buntuk. Ngeni pung aldo ngeni, i Kristo Jesus, ing utus na kekayu at kekatamu, maging masyas ka buntuk. Pakisabi pu karing kasiping mu, maging masyas ka buntuk. O, lawan yu na, yu buring sabian, pangasyas yu buntuk. Maging masyas kayu buntuk. O, ini metung a katutuan a kekatamung pansinan at ganakan. Pero, bayu ita, atin tamung balikan. Nanu ita? Ing Ginu, ya ing minunang meging masyas a buntuk. Wa, tutu, pane tamung daramdaman, makiramdam tamu king utus ning Ginu. Makiramdam tamu king amanu ning Ginu. Makiramdam tamu king turu ning Santa Iglesia. Pero e tamu mu naman kakalingwan nung ninu ing minunang meging tapat at mapamintu kekatamu. Ing Dios mismu, ing Dios mismu king kalambutan na ning kayang pusu, meging masyas ya buntuk ban luguran na katamu. Ing Dios masyas ya buntuk. E uling e biasang mamintu ing Dios, nune uling mapamintu ya kekatamu. Dios yang mamintu, Ari yang susunud king utus. Bayu ta pa man meging mapamintu kaya, meging mapamintu ne kekatamu i Kristo. Bayu ta pa man meging tapat kaya, tapat ne kekatamu i Kristo. Bayu taya pa man liguran ing Dios at sinamba kaya, liguran na katamu at migpakababa ya anting sinamba ning pangatau tamu. king maragul a lugud na keka at kanaku, pemintuan na ing lugud na kekatamu. Penusignan na ing lunus na keka at kanaku. E na naman kailangan, e ta naman pangaintuliran, e ta naman karapatan, pero uling tune tamung makasalanan at mangailangan, ikua nang memintu king kayang lugud anggang kamatayan, king kapamintuan nang Kristo. Meyakit ing kapamintuan na ning Dios king lugud at lunus na keka at kanaku. Kaya kaniti pung aldo ngeni, ining kekatamung kilalanan, katutuan a ating mas maragul a utus a kailangan tamu ngan pamintuan. Ining maragul a utus a ini, balamu wari pati ing Dios pamintuan ne ing kautusan a ini. Metung a batas, metung a kautusan, a pati ing ari, pati ing Dios a Ginu tamu, mamintu ya kaniti. Ing kautusan, ing batas ning lugud at pakalulu. E pu wari makanyan, e naman masakit ining intindian. E pu wari aldo-aldo tamung karanasan ini, ing batas ning lugud yang kekatamung tutukyan. Karen pengari, nung papilinan da kayu mu, nung nanu ing kekayung pamintuan, e wari pu, mas pilinan yu ing manawang bie, ing tahimik a bie, malaut king sakit a buntuk, yan ing kekayung kaulan. Pero pauli ning utus na ning lugud, akakua yung magkasakit at magpakasakit para karing anak yung pakamalan. Ring aliwang asawa keti, nung ikayu mung papilinan, kawani na kayu karing kekayung asawa, lautan yu ne ing makasakit king kekayung buntuk. Pero pauli ning utus ning lugud, ing kekayung pamintuan, pipilitan yu pa rin sesen. Aldo-aldo, irugan ding kekayung pakamalan asawang makapali at masyas a buntuk. Karing magobra, lalu na retang makalaut atyu paglautan. Nung papilinan da kayu mu nanung kekayung pamintuan, muli na kayu mu at magpainawa karing bale yu. Muli keti Pilipinas. Pero pauli ning utus ning lugud, pibabatan yung mipalaut karing pamilya yu, ban akit yung atupad ing karelang kinabukasan. Kekatamung kayanakan, nung papilinan da katamu mu nanung kekatamung pamintuan, pilinan ta namu ing gumala king dalan, anggang kapitangan bengi makipaglasingan. Pero pauli ning utus ning lugud, pipilitan tamung manigaral, pipilitan tamung magdatun, pipigilan tamu ing kapusukan ning kekatamung panamdaman, pauli ning utus ning lugud at king kinabukasan tamung pangarapan. King malagwang sabi, nung kapamintuan mu ing kekatamung pisasabian, maralas buri tamung pilinan ita namung mayan, malaut king kasakitan, pero akakua tamung maging masyas a buntuk king sarili tamung kaburian, e tamu pamintuan, uling pilinan tamu itang e tamu pibuburian a kasakitan, kabang lalambut la ring pusu tamu, maging masyas tamu buntuk, ban pamintuan ing utus ning lugud. At uling atin tamung pangarap a buring pakiabutan, pusu a buring pamintuan, maski masakit kekatamung pibatan, uling ing utus ning lugud, nasa tayang pamintuan. Ngana pin Tita Liz, kapag tumibok ang puso, wala ka nang magagawa kundi sundin ito. Kapag tumibok ang puso, lagot ka na, siguradong huli ka. Patse minutus ing lugud, kalupa ning Dios ning lugud, kalupa ning Dios a lugud, maski pa retang e biasang lugud, maski pa retang e kalugud-lugud, detang e man biasang manyukli at e man makapanyukli king kekang kayapan at lugud, agyu mu lang luguran, agyu mu lang saupan at pagmalasakitan. King makanyan a paralan, kekatamung kilalanan, ing pamag-ari, ala yu ketang nung mipapamintuan ka lub. Ing pamag-ari, ala yu ketang mipapamintuan ka lub. Ing pamag-ari, akilala mu a ika migmana ka king Kristong Ari, at atin yang pepamanang bie keka ing Kristong Ari. Ali potang mipapamintuan ka, nune potang mag-ari ka babo da ring kasakitan. Agyu mung pibatan king lagyu ning lugud. Yan ing pamag-ari, yan ing tagumpe. Ala yu ketang atitipun mung marakal a pibandian. Ausan ta la rin, ari-arian nga tamu. Uling e la tutu, ari-arian la mu, at masakit potang deng ari-arian, Magari-arian na king bie mu. Ila nang magari king bie mu. Deng pibandian, babandian da ka. At sana i Kristo yang makibandi pa mu rin keka. Agyang makananu ka kakwalta, makananu ka lang pibandian, potang bandi na kang Kristo, atyu na ngan keka. Kaya pu anting metung a parokya, yan ing kekatamung pagumpisan at pasibayung palablaban. Ing pamagari, kilalanan tamu. Ing pamagari, ala yu king ketasan. E balang ketasan tagumpe, e balang kababan kainan. Yan ing kekatamung kilalanan king parokya. Anting metung a parokya, wa tutu, mapangadi ta pu, masanting ita. Mapagdebosyun tamu, pane yang sapak ing kekatamung pisamban. At papalakpakan taya ing kekatamung sarili, uling apapanatilian taya ing masanting a pisamban. Pero paburen tamu manibat ngeni, king pamanumpisan na ning metung a bayung banua, ing kekatamung Santa Iglesia. Pabusten tamu ing pamanyimba, ing pamangadi at pamagdebosyun tamu. Mamungang kasuyuan karing mangailangan. Ing sanang pamangadi at kasalpantayanan tamu, mamunga yang pamag-ari, pamag-ari ning kapakumbaban, ing ustisya, ing malasakit karing taung mangailangan. Palakpakan taya ing kekatamung Kristong Ari. Talakad ta pu ngeni at ipasyag taya ing kekatamung maragul a kasalpantayanan king kekatamung malugud a Dios. Sasalpantaya ku king Dios a mapangmayupayang tutu, linalang king banua at yatu, at kang Jesucristong Anak a bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karing magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Kaniting solemnidad ning Ginu tamung Jesucristo, Ari ning meto sikluban, pigugunaman taya ing kabaldugan ning pamag-ari nang Jesus karing pusu tamu, king kapayapan, king ustisya at pamagmalasakit karing mangailangan. Manalangin tamu para karing sarili tamu at para king mabilug a yatu, nga tamung manigapu, datang sana kekami ing pamag-ari mu. Datang sana kekami ing pamag-ari mu. Para king banal a kapulungan, ing tanda ning pamag-ari nang Kristo, ban ibuklat na la ring gamat na king pamananggap karing taung ibat karin, balang layi ampon penibatan, ipanigapu tamu king Ginu. Datang sana kekami ing pamag-ari mu. Para karing mamahala kekatamu, detang atyu karing posisyun ning upaya, ban mamahala la sana kambe ning beluan ampong integridad, king mitmung katapatan at e king kalaraman, at laus lub susuyu king pamangailangan ding sablang tau, ipanigapu tamu king Ginu. Datang sana kekami ing pamag-ari mu. Para karing sablang deboto nang Kristo, Ari, ban iting debosyun lalu na katamung tairan king pamanuru ampon pamag-aral karing doktrina sosyal ning banal a kapulungan, king matampang kapanyamban ampon pamanalangin a mililikas king pamamakibat karing pisasabian ampong problema ning lipunan, ipanigapu tamu king Ginu. Datang sana kekami ing pamag-ari mu. Para karing pakalulu tamung kapatad, ding daranup, kakau, alang piblasan ampong pibale-bale, tamasan da sana ing lingap ding Dios, king kapamilatan ning kasuyuan tamu karela, ing pamamie tamung panaun, kagiwan, ampon kayatinan, a e manayang nanumang ablas, ipanigapu tamu king Ginu. Datang sana kekami ing pamag-ari mu. King katahimikan da ring pusu tamu, aduan tamu king Dios ing pekamalalam tamung kapagnasan. O malugud a Dios, tiruanan mu kami king ing upaya ning pusu ampon lugud, maigit yang maula kesa king upaya ning pibandian ampon kayupayan. Pakiramdaman mu kami ngening pangadi mi ing panyatang ampon pangatupad ning pamagari mu. Iti aduan mi kapamilatan nang Jesus a Ari mi, kaya ing ligaya ampon upaya mangga man king alang angga. Amen. Purian taya, dalitan ya, purian taya ing Ginu. Manalangin kayu, kapatad, ban ing daun tamu matanggap ya arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, ing kekatang kasaplalan at ing mabilug nang Santa Iglesia. O Ginu, daraun mi ya keka ing ain ning pangasut na keka ning tau. Panigapu mi king ing mismung Anak mu pagkalub na sana karing sablang bansa keti king yatu, ing kalam ning kametungan ampon kapayapan, ing mabibie ampon magari mangga man king alang angga. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid ing purian ampon pasalamatan da ka, kapilan man ampon nukarin man, o Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka. Ampat king laru ning kaligayan mu, linyan me Jesucristong Ginu mi, Paring alang angga at Ari ning meto sikluban, ban king pamidaun na king sarili na king altar ning krus, antimong kalinis-linisan a daun ampon ain ning kapayapan, apakyabutan ne ing kaligtasan ning meto ketawan, at layun ayampang ne keka ing metung a kayarian alang kapupusan, kayarian ning katutuan ampon bie, kayarian ning kabanalan, kayarian ning katuliran, lugud ampon kapayapan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel ning banua, daralit kami king ligaya mu, alang tuknang ami ngan pupuri. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu na ning Ginu. Pupurian da ka, O banal a Ibpa. Parati mu kaming antabayanan king pamaglakbe mi keka ban ing bie. Pupurian mi ya naman ing Anak mu, i Jesucristo, Atsu Busal mi. Pauli ning lugud na kekami, titipunan na kami king banal a pamisulu-sulu. Palino ne kekami ing banal a kasulatan, at pipirasuan ing tinape antimo ing depatan na kanita, para karing alagad na karin king Emaus. Inya ngeni panigapu mi keka, O malugud ampon mayupayang Ibpa, itubud me ing Banal a Espiritu mu, ban lukuban na la reting tinape ampon alak, kanita miyalilan lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa kanitang benging bayu ya linasa at midaun king bie na para kekami. Kabang kasulu na la ring disipulu na king apunan, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, Pirasu ne ing tinape, dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti kayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ya ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis a mitmung alak, pasibayu na kang pepasalamatan ampon pinuri, binye ne ing kalis karing disipulu na, at ngana: Kuanan ye iti kayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ya ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampon para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni, o Ibpang lubus banal, pagmasusyan mi ing pamigaganaka kang Kristong Anak mu, king kapamilatan ning pamailasa ampon kamatayan na king krus. Delakit me king ligaya ning pangasubling mebie, at likluk me king ligaya king wanan mu. Angga na potang datang yang pasibayu i Kristong Ginu mi, papasyag mi ing maulang dapat ning lugud mu, at daraun mi ing tinape ning bie ampon ing kalis ning alang anggang kaligtasan. Balikdan mung mitmung pakalulu iting pamagdaun ning banal a kapulungan mu, i Jesus ya mismu ing miyayain king sarili na, king kapamilatan niting sakripisyung penibalan na kekami, bubuklat ne ing dalan papunta keka, o Ibpa mi. O Dios, a Ibpa ming mapamakalulu, ipagkalub me kekami ing Espiritu ning lugud mu, ing Espiritu ning Anak mu, ban mabilang kami ngeni ampon kapilan man karing anib ning banal a kapulungan mu, a misulu-sulu king katawan ampon daya na. Pasiknangan me ing banal a kapulungan mu king tinape ning bie ampon kalis ning kaligtasan. Tairan me king ganap a kasalpantayanan ampon pamikalugud, kasanmetung nang Francisco ing Papa mi, i Florentino ing Obispo mi, kambe ring sablang obispo, pari ampon diakono, at ding sablang inatbus ning Anak mu. Buklat mu la ring mata mi king pamangailangan ampon kasakitan a daralanan ding kapara ming tau. Ikintal me ing pali ning amanu mu karing pusu mi, ban maliswas kaming sumuyu karing pakakalulu ampon magkakasakit king bie. Papanatilian mung tutu ampon tapat king alimbawa ampon utus nang Kristo ing kasuyuan mi karing aliwa. Gawan me ing banal a kapulungan mu mabie talapatutu ning katutuan ampon katimawan, ning katuliran ampon kapayapan, ban ding sablang tau mipasiknangan la lub manaya king metung a yatung mibayu. Ganakan mu la naman ring kapatad mi a pepainawa na king kapayapan nang Kristo, at ding sablang meyangu na bie, a bukud mung ika ing makibalu king kasalpantayanan da. Layun pamatulan mu lang tangal king sala ning lupa mu, tairan mu la king kaganapan ning bie, king ligaya ning pangasubling mebie. Potang miras na kami king sepu ning pamaglakbe mi keti king yatu, matula mu kami sanang tanggapan king maligaya mung kakarinan banua, nung nukarin kami manuknangan kambe mu manggaman king alang angga karin, kambe nang Maria, ing Nuan a Virgen a Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, kambe nang Santiago at ding apostol, ding martir ampon ding sablang banal, purian ampon paligayan da ka, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka't parangalan, manggaman king alang angga. Pupurian da ka't parangalan, manggaman king alang angga. Mitmung kapanayan king panyatang na ning pamagari ning Dios busal tamu at karing pusu tamu. Maus tamu kaya ngeni kapamilatan ning panalangin a tiru nang Kristong Ari at kapatad tamu. Keti sulip anti banua, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu king aldo ngeni. At ipatawad mu ring sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok, kabus mu kami king marok. Ibpa mi, Ibpa mi. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabius kaming alang kasasagkulan karing sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadian mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing keyang apostol, Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at pamayapan ampon pisanmetungan mi agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sanang parati kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ing masayang paralan idake ta pu ngeni king balang metung, ing kapayapan nang Kristong Ari a Ginu tamu. Ginu tamung Jesucristo. Tanggap mi man ing katawan at ing daya, dapot pauli ning maragul a lugud at pakalulu mu Pakamalan kung kakaluguran, nyo ing Kordero ning Dios, nyo i Kristo ing Ari, nyo i Kristo ing lupa ning lugud at pakalulu ning Ibpa, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapapalad tamu, ikatamu mayayaus makirake king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ginu, king pamisulu-sulu mi kaniting bangkete ning bie alang angga, mirarangal kaming makasuyu keka king lalam ning estandarte nang Kristong Ari. Mangaintulid kami sanang mie lang kapupusan kambe na king kayarian na karin banua. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Siklaud tamu pu. Mipuri at misamban i Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri at misamban i Jesus, ngeni at kapilan man. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ing patawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Mipuri at misamban i Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri at misamban i Jesus, ngeni at kapilan man. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atsu keka. Nuan ka karing sablang babai at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Mipuri at misamban i Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri at misamban i Jesus, ngeni at kapilan man. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat ing kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Ing pamagtagulaling kang Kristong Ari. Kayumuyu muan na Jesus, a menatbus king meto ketawan. Lawan mu kami king maragul a kapakumbaban, makasiklaud king kakamal-kamalan a arapan mu, ikami ngan lubus kami ngan keka, at bisa na ke man maging lubusan keka, at ban ting upayang makapibiebie kami king tapat a pamakiagum keka, ikami ngan kusa kaming magtagulaling ngening aldo iti, king pusu mung kakamal-kamalan. King maragul a keyalan palad dakal lang tutu ring e makakilala keka, at ding aliwa naman sikwil da ka at pepainggulutan ding kautusan mu. O Jesus a mapamakalulu, lunusan me sana pu ing metung at metung karela, at ilapit me sana agad-agad king pusu mung kabanal-banalan, maging ari ka, O Ginu, e mu karetang anak mung tapat a kapilan man e pakinawani keka. Nune mu naman karetang anak a bulagsak a pepaimburis at tinikus keka. Daptan mu sana king mibalik na lang miyuman king pibale-bale nang ibpa ra, ban e la mate king danup ampon kalipitan. Maging ari ka naman sana karetang keka dinayu, pauli ning kamalian a pauli na kaya ning pamikasala. Tairan mu la sanang iyatad king dalan ning katutuan at ning metung mung kasalpantayanan. Ban kanita, e na binang lambat, maging metung nya mu ing kawan, lalam ning pamamahala ning metung mung pastul. Pakamalan mu, O Ginu, ing matibe kalayan king banal a kapulungan, at iligtas me king sakuna o nanu mang kaligaligan. Ipanabang mu karing sablang bansa ing karatunan king pamibiebie, layun daptan mu sana ing misumangid nang panig ning yatu, king ala nang aliwang siwalang maramdam, nune mu ing mipuri at misaplala ing dibinung pusu a panibatan na ning kaligtasan mi, at makaligaya keka ngeni at kapilanman. Amen. Kang Jesus, kang Jesucristo, ing kekatamung Ari, atin tamung ganap a alimbawa ning Ginu. Nung nanu ing buri nang gawan tamu king kapamilatan na ning pamanuki king kayang dapat at katuruan, lubus taya pang akawangis. Ngeni, pakiramdaman taya ing amanu ning Ginu ampong Ari tamu, at isinup tala karing kekatamung pusu ing keyang mensahe a darake na kekatamu kaniting aldo. Meko keni, ikayung pepanuanan nang Ibpa ku. Tanggapan yu ing kayarian a misadya na para kekayu, ibat pa king pangalalang ning yatu. Uling meranup ku, pepakanan yu ku, kinawu ku, at pepainuman yu ku. Metung kung dayuan at tinggap yu ku karing pibale-bale yu. Melubas ku at pepaimalanan yu ku. Mesakit ku at liningap yu ku. Atiu ku king sukulan at delawan yu ku. Ding banal ipakibat da kanita keya, Ginu, kapilan ing ikit da kang danupan at pepakanan da ka, o mau at pepainuman da ka? Kapilan da ka ikit metung dayuan at tinggap da ka karing pibale-bale mi, o kaya melubas at saka ra ka pepaimalanan? Kapilan da ka ikit masakit o atyu king sukulan at saka ra ka delawan? At ing Ari mekibat ya karela, ngana, Ing katutuan sasabian ku kekayu, kapilan man depatan yu iti king metung karing pakakalulung dili kareting kapatad ku, kanaku yu depatan. Kristo, Ginu ampon Ari mi, kapilan da ka ikit danupan at lubas? Kristong Ginu at Ari mi, ibuklat mu la ding mata mi karing pamangailangan da ring kapatad mi, saupan mu kami na makapanintun paralan para itulid ing keyalang hustisya a maging sangkan nung bakit marakal karing tau ing magkulangan king karelang pangangailangan. Manigobra kami para apakan ding danupan at dinan imalan ding mangailangan. Saupan mu kaming maging kawangis mu. Amen. Ari mo ba naman sabi? Kristo, Ginu ampon Ari mi, nanu pa ing kanakung aibie kasaupan karing taung mangailangan? Mipuri at misamban i Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri at misamban i Jesus ngeni at kapilanman. Antemergo sacramentum venere. Salus, honor, virtus quoque sit et benedictio procedenti ab utroque comparsit laudatio. Amen. Amen. Panem de caelo praestitis eis, omne delectamentum mense habentem. Oremus. Deus, qui nobis sub sacramento mirabili passionis tuae memoriam reliquisti, tribio eique sumus, ita nos corporis et sanguinis tui sacra mysteria venerari, ut redemptionis tuae fructum in nobis iugiter sentiamus, qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Ing dibinung kapurian. Mipuri ya ing Dios. Mipuri ya ing kasantu-santusan nang lagyu. Mipuri ya ing kasantu-santusan nang lagyu. Mipuri ya Jesucristo, Dios ampon taung tutu. Mipuri ya Jesucristo, Dios ampon taung tutu. Mipuri ya ing lagyu nang Jesus. Mipuri ya ing lagyu nang Jesus. Mipuri ya ing pusu nang kabanal-banalan. Mipuri ya ing pusu nang kabanal-banalan. Mipuri ya ing daya nang kakamal-kamalan. Mipuri ya ing daya nang kakamal-kamalan. Mipuri ya Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri ya Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri ya ing Banal a Espiritu ing talasaup. Mipuri ya ing Espiritu Santo ing talasaup. Mipuri ya ing e mu nanung degulan a Indu ning Dios, i Mariang kabanal-banalan. Mipuri ya ing e mu nanung degulan a Indu ning Dios, i Mariang kabanal-banalan. Mipuri ya ing banal at e memusingan nang pangakagli. Mipuri ya ing banal at e memusingan nang pangakagli. Mipuri ya ing maligaya nang pangadala banua, kaladua ampon katawan. Mipuri ya ing maligaya nang pangauli na banua, kaladua at katawan. Mipuri ya ing lagyu nang Maria Virgen ampon Indu. Mipuri ya ing lagyu nang Maria Virgen ampon Indu. Mipuri ya i San Jose ing kalinis-linisan nang esposo. Mipuri ya i San Jose ing kalinis-linisan nang esposo. Mipuri ya ing Dios karing keyang anghel ampon banal. Mipuri ya ing Dios karing keyang anghel ampon banal. O Sacramento, Ing misa meyari na, ume kayu king kapayapan, pamatulan ye ing Ari king pamanyuyu at pamibie-bie yu. Salamat king Dios.